Yiwen wergaz iteddu di teẓgi, iteddu, iteddu, dɣa yesla i uzrem yettru, yettɛeggiḍ anwa t-id-yesmenɛen, asmi ssawalen iɣersiwen. Argaz-nni yerra-d ɣer-s, yufa-t iɣumm s teẓrut irkelli, qrib yemmut. Ɛedda yessexdem akk tazmert-is, irfed-d taẓrut-nni fell-as. Asmi t-id-yessemneɛ, yenwa-yas ad t-icekkeṛ wezrem-nni. Imuqel wezrem-nni ɣer wergaz-nni, yenna-yas: "Ihi tura ad k-qqseɣ." Yenna-yas wergaz-nni: "Amek akka i yi-teqqseḍ?" Yenna-yas: "Nekk smenɛeɣ-k-id, ad yi-teqqseḍ?" Yenna-yas wezrem-nni: "Gulleɣ ar kra n win i yi-d-yesmenɛen ad t-qqseɣ." Yenna-yas: "Nekk d azrem ɛni?" Yenna-yas wergaz-nni: "Rǧu." Yenna-yas: "Ur yi-tteqqes ara." Yenna-yas: "Ad nruḥ ad nseqsi tlata n yinigan. Ma nnan-ak qqes-it, atan ad k-dduɣ lebɣi, qqes-iyi." Yenna-yas wezrem-nni: "Maɛlic, wicqa." Ɛedda leḥḥun deg ubrid, mlalen-d tafunast tamezwarut. Iḥka-yas wergaz-nni, yenna-yas: "Kkseɣ-d fell-as taẓrut, ata lxir ay ara yi-qqes." Yenna-yas wezrem-nni i tfunast: "D acu i twalaḍ?" Tenna-yas: "Qqes-it i k-nniɣ." Tenna-yas: "Bnadem d anekkar n lxir, kra sen-ttakkeɣ uyefki, kra sen-ttakkeɣ, taggara ineqq-iyi mebla irkel ṛṛeḥma wala ccafaqa." Yenna-yas wezrem-nni: "Twalaḍ?" Yenna-yas: "Ihi ad k-qqseɣ." Yenna-yas: "Mazal sin nniḍen," i s-yenna wergaz-nni. Ɛedda leḥḥun, dɣa mlalen-d aɣyul, aɣyul ur d-qqareɣ ara ḥacakum, ama netta am iɣersiwen akkit, ay tsurfem ɣef wawal yeɛni. Mlalen-d aɣyul deg ubrid. Mbeɛd inṭeq-d wergaz-nni, yeḥka-yas i weɣyul-nni. Yenna-yas: "Atah aya d uya i yeḍran, ay yeqqar ad k-qqseɣ." Yenna-yas weɣyul-nni: "Qqes-it," yenna-yas, "mebla kukru, qqes-it." Yenna-yas: "Tudert-iw akk ɣef umdan, surfet-iyi, tesɛedda." Yenna-yas: "Refdeɣ-asen irkel ayen sɛan." Yenna-yas: "Ttɛayaren ula d lemɛayrat ass kamel, ay aɣyul, ay aɣyul." Yenna-yas: "Ur yesɛi ara akk lxir bnadem." Yenna-yas: "Qqes-it, nekk i k-yennan." Yenna-yas wezrem-nni: "Tura ad k-qqseɣ ay amdan." Yenna-yas wemdan-nni: "Mazal aɣ-d-yawan, ma nesteqsa winna wis tlata, dayen qqes-iyi." Ɛedda leḥḥun kan akka almi d-iban wuccen, ataya wuccen. Ɛedda heddren i sin yid-sen, ihedder wezrem, ihedder wemdan-nni. Yenna-yas wuccen, yenna-yas: "Ur fhimeɣ ara akk d acu i tebɣam ad d-tinim." Yenna-yas: "Ɛiwdet-iyi-d kan akk amek i d-teḍra." Yenna-yas wergaz-nni: "Muqel tura," yenna-yas, "azrem-agi yella dagi." Yenna-yas wuccen: "I teẓrut-nni anda tella?" Ɛedda yeddem-d taẓrut-nni, irfed-itt ɣef uzrem-nni, yenna-yas: "Akka i yella uzrem-agi, nekk smenɛeɣ-t-id." Yenna-yas wuccen-nni: "Ruḥ ɣef yiman-ik," yenna-yas, "win ad d-yesmenɛen azrem, yedma d acu ara s-d-yefk. Ulac lxir deg-s." Ɛedda yessenser wergaz-nni. Akka i tḍerru tikwal mi ara txedmeḍ lxir i win ur nestahel ara, neɣ ɣas ulamma lxir Ṛebbi yeswa aṭas. Ssarameɣ teɛǧeb-awen teqsiṭ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, am yal tikkelt, zuzret-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat!